Elle traîne un peu. Ouais, un peu, ouais. Défends-le, tu vois. Vous avez fait des motions? Ouais. C'est la mise à normale. On a sauté le verre, on va se faire ici. Elias. Oui. Martin Télétrain. Voilà. C'est en Montpellier. Lundi. Et c'est qui quand? Et là, le contrôleur, il arrive. Oui, mais c'est pas.